үле биэрэр тэрилтэлэр бэйлэрин үлэхэттэрин, докумонун комуян, биремэтигэр туттаран болжоқтоқ кемегер пенсионер пенсиядын қарчытын ыларын сидиэллэр. Маныйқа үлэхэт бэйте сүйрбэт кенен нугар үлэлгер тэрилтэдэ маны бардын тэриэн биэрэр. Маныйқа үйретер сырдатар сыллағы жүгүскай кораттағы пенсионай барабылыңе тэрилтэлэргэ анан анал семинардар тэриэр, бастың үлэлэхтэрі білетелі гэстэг. Колобора Мария Михайлова, Джапускай аэропордын персоналын катары үлелер специалист, пенсияға барар кейі докумона мегеттен бұхатчы тұтылықтағы денетер. Тәрілді түхі бәйтін үлелеттерігер чөйдік сұғаннағыры дол күрді кені пенсиялағы жонырғар әме оннық жа туақы болар болағады, көстіу болар. Ол хүм болағанна бігігі тәрілді бүт генеральный директор бұд, мен бігігі бұ пенсиялағықтар бұттығар ұтары баран, наға чөй меха остол бар, туақы защищенный канал тұру аран, бұ білеген мен бәйін пенсиялағықтар бұн ұғдолыра бұн, онан болағанна мен әтемете атын работодательлерге, Бағалыста пенсия тақар жондарын өйөйіндер, үлілетіндер, күсті әқті, онына документларын ұттын. Бұл өреме ұттынна. Қолыбыра бейтерілді бітер, түгінші өсіз, ұтыт түйет кейі бұл бүгінгі күн өлілі хиджерсе. Мен болағана 16 ғылға қолыбыра хүрбе түйет кейіне афармилай дабытым. Бұл өхетті ғылға ұтыт түйет болла, онтан Үлі бері әтші, тәрілді ұлақаныттан қырытыптан тұтылуға соқ, үліхет кейі пенсияға тақсар докумонын тұттарар әбәхінестіғ. Пенсионай барабылыңа докумоны сыналыр Аттел Салаячытын солбей әтші Анна Егорова әтерінен біреметігер тұттарба тәрілділер бағларын бәлетер. Бұ білден тұрар пенсияны анағанға қарғыстары өскәден сөбденетер. Үлі бері әтшілер көмелерінен бі электронна документтерін тұтан ұлабыт, олаты көміскел защищенный каналден нұтшалы тақына көміскеллақ каналынан керелер ол документтері. Ол документтерін тұтанылан барамыд сыналы бұд. Сыны түмігінен пенсионный фонд системе үлігіттері әлбәқ үлен өңіроллыр, өңілер онны көстір. Ол қачысты документтері қолабырын біхеге тоқ государственны архивтарға запырос оңыра бұд. Справка көрді өне сағаланар қамнас кені, стаж кені, үлелерін кені. Ол түмігінен пенсиялерін біреметігер ұлалылар. Ол хен тәрілтелері ұңырықпын бағарабын әхеге көмеу ғатынен пенсияға тақсан әрер жоннор документтерін ұғдарғытығар. Бұ тұғынан уаннада атын әндірі әргер үйпілер күтігір қоруйдары пенсионы понда анал сайтығар керен көрі құтынсет.